Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Perkenalkan, saya Muhammad Alim Jaya Damanik dan saya akan menjadi tutor Anda untuk mata kuliah MKDI 4203 Kewirausahaan di Era Digital di Tuton ini. Selamat datang dan selamat bergabung di perkuliahan sesi 1 semester ini. Di sesi pertama, kita akan memulai perjalanan dengan fondasi yang paling fundamental. Topik kita adalah konsep dasar kewirausahaan. Mungkin di antara Bapak Ibu sekalian ada yang sudah memiliki bisnis, atau ada yang baru ingin memulai, atau mungkin masih bingung. Nah, disinilah kita akan menggali bersama. Di sesi pertama yang akan kita pelajari selama minggu ini, fokus utamanya adalah yang pertama, memahami definisi dan hakikat kewirausahaan. Kita akan bedah apa bedanya entrepreneur dan sekedar bisnis. Kemudian mengidentifikasi karakteristik dan jiwa kewirausahaan. Kemudian memahami peran vital wirausaha dalam perekonomian. Kemudian saya harap setelah mempelajari materi sesi pertama ini, Bapak Ibu tidak hanya paham teori, tapi mulai melihat peluang di sekitar kita. Ingat, di era digital ini, peluang bisa datang dari mana saja, bahkan dari hal-hal sederhana yang kita temui sehari-hari. Jangan lupa pula untuk membaca modul dengan seksama, aktif di forum diskusi, dan kerjakan tugas yang diberikan. Manfaatkan ruang diskusi untuk bertanya, berbagi ide, atau sekedar menyapa teman-teman lainnya. Di UT, kita belajar secara mandiri tetapi tidak sendiri. Jika ada hal-hal teknis yang ingin ditanyakan seputar perkuliahan, silahkan sampaikan di forum perihal Tuton. Sekian dari saya, selamat belajar, selamat berkreasi, dan jadilah wirausaha digital yang sukses. Sampai jumpa di forum diskusi selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.